Ahung kipan kit tauve, phat kichai nung sangin kipan kit tauve. Thu kasei sao ji jeh a, achom achom a chom ipi jiu ahin. Tuni ken jong thil dang kagel pon, Pathen koma kipa thu sei u te kati. Kipa thu sei di tampi ba ven na. Ipi nagel vang kahe pon, kei vang jani a pat a chu. Thil katao got vang chun kipa, Pathen kakipah ve ti lang ngan hin eilot jin, kakipah lheh jengin. Tunin kipa thu sei diu, ajeh chu Pathen in athutep hi khatcha athon poi. Gal kipat masang April 16 nia pat a tuni chan in puina le in houpina hi samjang ti jong aleng pon, hiche jeh tah tah jong Pathen kathangvah e. Chule keiman kalungthim a Pathen thuphon tahsan lalna kana nei khat chu Pathen min in ngaidam kakithum nom in. Khamenlok ahin mi 303 athi ati ahin. Kaseidoh tapon ajeh chu keiman katahsan lou jeh chun. Hiche chu tunin ngaidam kathum in. Janin Khamenlok te nute khat ahung vahlun in. Amahon amit tah a mu uva, aji achaten alei tah a agamu chu ipi ham tile. Mi tam thi le tam thi lou a chu thupi ahipon, athuphon chu, asei chu aleng lou ahi jeh a chu 100% chu tahsan ngai ahi chu. Kei chun gal kipat a pat a abonchan kei uva, asei hinte kati le. Tu chungin, long 303 kakom ahung lhung e, ata akipa chu. Gal kipat a pat a asei hinte tin kei hin. Kei le kei hi hisap kachihna chu kajangin hisap kabol in. Hiche chu mipi lah hin kaseidoh pon. Mi tam thi chu kipa ahipon, gal ahi jeh a chu gal chu isei u ahin. Janin asei chun. Kom khat na chu, eimi hon akap lou beh mi 50 chu long chu thakhat na kijam ve ti chu 50. Hichen sei chun jani chun kar sung chu kapengdoh di chan in, ipi jeh ham itile. Eimi ho chun gakive le 50 akap lihna di chang chu neilou maithei chu. Hilai a thuphong in alung u kasungol, thaini le, thaini ti chu Khamenlok a, nati nau muna kikapto nam ding. Ajeh chu hilang ngon a khun Pakai lunglhai lou nam e ti chu, ipi jeh ham tile, Pathen mite ahilou lou a, athao a, abol u tile. Koi abol ham phun umlou jeh a kiheto lou chu. Nungah ani teni ana bolna kho chu ahi. Khopi bung teni chu na. Lores nati uva mipi bep sap min nakisah uvin ken kahethei pon, akim athing ho chu kihen. Hiche teni chun, athi ding kona nu phone ahin bol a chu, Henma, kakhi toh kapon ve chu nangin ana jang tan, kei in kahung phah lou ding ahitai atia chu. Hiche chu ipi jeh ham tile anu, ale apa akikhen jou a nun genthei tah a alampi hi chu. Ale khat nu chun, Henu, tua ikihou hi achai nai tai. Ni kimuto talou diu ahi ti chu, TV a thusei nu chu na. Tua hi ama hi number kahol hi chu. Acha toh kikhenna, meilhon abolna, melse tah abolna, agentheina, anu toh kikhen ding kona, aphone beh chu seidoh le kalungdam ding a. Kahet lou chila, kahet lou chila, ti tabang a chu ahoulim a chu, alainat mo dan dan chu. Meitei nupi ho la ni ho vin tin serious tah in sei kit tave toh. Ama chu sei normal tah a houlim a chu. Ala thusim chu la kani chate jeh a chu kahet hi chu kei hi. Asei serious lou chu. Ka in phone a, Henu, ikimu talou ding ahi tia. Ajeh a phone ahin dom uva nachanu pi u ning le ti mop toh la o ti uva. Hiche uva anai, anai ti chu ajah hilou ham kati. Hiche beh chu seidoh le pha ding a. Aseidoh lou chu kalunghang ahi chu. Ipi minu jong khat ham. Alung jong chu sang val jong hi maithei in tin. Hichu chu kagel hiche teni abolnau chu van le lei in a-oi lou hi chu. Arep lih u chu la. Arep lih tho chu me nau teni chu na. Hijeh chun Pathen nom ha chi ni thum jou teng le Khamenlok gam a thisan phu kila ding ahin, alhagao khatcha, nangho Pathen kom hung ding, keiho koma hung ding taban tin kilung lung sei ta. Mi long jat am kila ding, nangho mite long li lah dingin amin, taona nei uvin e, ajeh chu, natao a la mitlhi toh Pathen in akhel thei ti phat na, in mai langa keiho kamounu, kaunu, hotel nu khu dong leu chun heve ta ama toh, oi pu naonu jipa Heboi ho hi in mai a tou uva. In mai a phabep tao a, insunga phabep katao thuphu nom chu. Long li chu Pakai nei nachisah lou ding neipeh diu heta ikao uva itao u chu. Hiche jou a chu itao lai tao a chu. Mi li chu kisukha ding. Athi thei dinmun ahi vanga thilou ding ahi. Ati, mi li ti chu thilou ding ahi ti phat na chu. Kakipah uva, kakichop jeng u. Ale thai nia thal hung ging a hung kikap tao chu. Ahung kikap lai tao a video call kabol le. Asap pau hi khat kabol le an la a. Thalchang gin chu hapmal behseh a, na thalchang ho kap kap hi tong na meichang pa mai chu ta kisen a. Ama koma topa chu o ba kap kha thu ta. O, athi, ai ta le ta, thi a koi le chom kha chu a sol tang kithong ro a kap kit in chu. A o ba kha pa. Kasei chu la, Pathen in Kuki te a lungset dan chu. Athi jong le kithong ro meithal a kap ve kati chu chu hi chu. Pathen loupina dinga na. Ahile, keipi jan nia kana ka kioimo chu. Pakai phatna kasim ipi dinga. Thangvahna kangah dam ta, kakigel khat ahi. Tunin thangvahna Pakai, i thangvah uva i kikhen diu kadei in na. Kan seikul jep hin tin. Hichea chun thuphong chun, long 300 le long 3 kalai tia chu, tang kasah behseh jeh a chu kanop lou hi chu. Ala hun sunga mi kap li ho loi, i naopau khat pa chu hun sunga lhailutna, ei suju thak ke tia, lhailutna, o kakap hi chu, khat pa hun pa ma ding pa chu hung vahlutna, hun sunga kalhailut pa chu, Tu chunga vangset um tah in ama jong ana bei kha tai. Achangsa mi 19 tha chu. Atha chu kipai lou, umpi dan, ahansan dan chu. Nikhat beh ama kin hi kimahang nei kikou han nang pon khat beh alungdam in kikhu la kalung a min na. Gal hangsan hin kakipa, ipi ham, kalung asi lheh jeng in thusim chu. Janin nute Sunday ni le seiso te testimony hi na inu hi. Ama jong ajipa hi athi ahitai kiti lhan molan ne lou a ni thum ana um. Athisa um ahitan, athi a min agel, asim ahitan, ahivanga, tel hangsan ahi na. An neipu toh hung vahlut lhon in, janin kavah khom uvin. Mithi lung hon sei a chu, kei le kei chun, hichan a sei um lou jeh a chu, Pakai kei chun la, na kamchang a naphon u chu, kana seigu in, kana im in, ngaidam in kati. Mun khat a mi asim le som ngai ve ti chu. Hun sunga tilou a. Kol a kilhang chu thingphung a chu keng khat toh, keng ko khat le gu khat seh seh ana kikhai atiu chu. Hichu kol a lhai lha lha chu hing talou tah tah. Ala meithal chu aja aja min achomdoh le chun athi chu tam tina hichu. Ahia chu, hichu ho bang chu inu chun jing teng le thai ni teng le ama jong testimony hin sei nan tin. Kati chu nataona ho, Pathen in asei masat ho. Mihing gam a kidam ahat behseh a ti seidoh ngam lou jong dimset ahi chu. Ken jong hiche chu mi 303, kalai ti chu ka im in kaseidoh pon, tuchan hin kaseidoh pon. Pakai min a tuna ka ngaidam kakithum hin tin, Pathen thuphong in ajou aphon lou dan chu kihedoh thotho ahi. Meitei ni kihouna chun ambulance tara, jan khovah ken hun bang ngam dan a, jeep car ta suhule ati ta chu. Hichu kija ahi na. Ahi chang chu tahsan thei ta chu me. Kun jan khovah kia chu mi long 100 chu lhoh dam, 300 beh lou le jan khovah kia lhoh lou diu chu. Hiche chu ho bang chu. Atam thi jeh chu kipai pon among Pathen jong le. Dihlou tah a gal abol uva, dihlou tah a na atoh jiu va chu. Inu jong hin sei nan tin asun a jan a avah apao chu athat diu va hi. Akap li a hi, ikhat pa chu lou ning e ta avet le ana hi chu. Avah pao chu. Jing le inu hin ma ni le seisah nau te na. Ya chu gal kap mo sanga seison ho a kithem jon. Kin hin sei lang kithem val khan te na. Kisei khel kha ding ahin. Amun langa mo seisah tau te. Achu kile jan ni hin kei mipi lah a kahung tapon. Insunga, conduct noi chairman nu hung a kana tao nalai. Jan ni a hi kei gal kona thi kahi. Katao ni lou, ken lou lang ka jan chan jong chun, kalungthim chu jungle bou a min ka choti tauvin nam chapang ho volunteer ho damsel a hung kile ding chu kadei. Ajeh chu vaikon u chu hung hetsah phat uva chu mipi lah a phon thei jong ahi tapon. Pakai lung kadei pon, maha kadei pon. Keiho kalo lo a tan uvin kaluchang u akhai lele uvin hilang gam a khun. Tunin keiho khat chacha kalut pouvin amaho. Anu apa lungdamna ding jong phu jong kala jou pouvin. Phula Pathen nang nahin, phu nalahna dinga chu tuna volunteer ho che uva, gucha ho, gamthing gu ho, kanei kago ho kipom uva, ka inu ahalmang uva. Hichan geiya ibol ho chun, ipi pi abol gam ta avet ha che uvin. Kanaote khatcha samjang cha nan pulsah lou ding ta kataona lhum kei. Kataona lhum kei in, janin ahung kile ding kon uva. Message in thot uva kahung kile tai ti chu, nakikim nau ham ti chu ken kadoh masat pen ahi. Kasamjang chau jong apul pon lam ana len kakivah lhun a, damsel in kahung lhung tauve, he nu, he pi, he ni ati chu, kakipah behseh in Pathen kathangvah e. Hijeh chun hiti hin eiho hin Pathen phatna isei diu hi tahpi tah iba uvin ahi. Ichan ho hi ngaito uvin lang, tuni dinmo ho ngaito uvin lang. Pathen in ichateu kasei chu me. Gobi po a ivah ho, atanu nga cha cha. Alhai jong la sun umlou. Melbu ngan ichate ngan ahiuvin na. Hiche ho Pathen in duty apo uva, aumpi lou le tuna ipi ti diu ham. Pakai jal a hi thangvah ute kati chu. Kap le le thangvah ute, Pakai thangvah ute. Moreh lang jong tuchan umpi uvin, news ho imu uvin, ahansan dan chu. Akichat dan u ta jong ipi ipi asei u tam a news ho ingai uva le, ai. Akichat dan dan u le, Pathen natoh dan chu na. Ichateu jong chu hangsan kasah thei dan. Jan ha Meitei news a chun abil chung atheu ve ati ve. Ngalchang pa bil chung chu atheu ve ati ve chu. Kei hi kalunghang kit na, tahsa op, tahsa hiti lai lai ma luchang seh seh doi ngai em kati kit. Abil atheu ve na, kichat lut uva thi ding chu. Hiche chu pasal hangsan, chapang volunteer hangsan inei chu. Hiche hangsanna chu Pakai in apeh u chu. Itao lou le hoiya kilah uva hangsan diu ham kati chu. Ipi a taona chu mang hih uvin anti ti ham sei ngai lou pi chu me. Taona chu number one a second na chu gal kon ding chu. Janin chapang ho tung kan jong ahung uvin. Kalung among dan kichatna mong mong kanei pon. Ka volunteer lamkai pa uvin, numei chapang isukhah lou diu. Nakitopi jongle, natham lo lou ding. Igal kon nauva, nunao chapang ho itha lou ding, ijang jong ijang bol lou ding, kang kasah lou ding, phatah a, gamla a nam nato jongle, nalimsah lou ding tiuvin. Henu hiche o kaja chun Pakai in eiho ilungset dan u hi ani, kakipah dan chu chun kalung among e ti chu. Volunteer lamkai ho jouse nam lam ka Pathen min in kipa thu kasei. Eiho ikham uva ibol lou piu chu me. Koimacha nei le gou chun Kukite kipat na ti jong kija kha lou pi chu. Koite thil la lou chun Kukite hung kon na ti jong kija kha lou pi chu la. Min ivet lou lou Pakai phattheiboh ichan nau avet lal na lam uva etek u bou. Tuna mi khat naseiset ding tin naphah lal mana naseiset ni chu. Inei igou ho iotchan u, igam inam iotchan u, hing dip dip, thil ti le neilou hi ding ta chu bu hon na ding. Eiho chu gu lou le hoiya kilah dom a phai sunga thingphung khat cha kingap lou va. Mon ho chun kihon tah tah. Bong e ho chu kihon na ki, ahat min a bong e kioi diu ta chu. Naga hon la pi ta pouvin tin. La phu tharo, ai thang lou ho, ducha va chi lou vel diu ta bou chu. Ichan gei a genthei diu ham gel mong mong tong u na. Hiche ho jouse Pakai in phattheiboh nau. Hepu hepa te kitahna jal a Pakai phattheiboh in achan u. Ajana inu ipa ipu ipu teu kitahna jal a tuni chan a aga ineh u. Hallelujah. Neocha. Solam miching ho banga, miching ho hung lut u le, muchi ching tah khat ahin polut u le, iboi kha uva. Tuna mat lal chang ai khat mai lhagao. Hiche chu Satan thilgon hi chu la. Pathen mite iti le damun a kahoi lut ham ta program anei uva muchi atu hi a. Tuna amatna thei phat inei thotho. Hallelujah. Daniel chapang 100 12 kiman tuna jong kiman kichol lou ding chu. Kichol lou ding chu imat jing diu chu. Pakai in einganseu chu lhagao mang man un ati chu. Ikihuhdoh tu diu lunghang hih tavang ipi dinga min pengthah thu nasei peh a namah jiu. Nam nahuhhing na nam na dinga nakihousai peh a ima jiu na. Tungkang jan tara men tara jan ham kasut chu kalungdam sel chu. Kakipah dan. Naosen khat jong chan tom lha ding ngong a khut nan hen u. Khat jong chu pat khan vam ngan an hen u kasun u. Kajing sut khe kakipah dan chu la. Leiset chunga natoh la alen pen a kagel kakipana pen. Tuni hin thil dang in ke Pakai kakipah e tiu te. Hepu hepa te khat le ni kitahna jal a tuna tu achaten phatthei chan u chu thangvah diu chu. Tuna hepa te hepu te mitlhi lonna kum 30 masanga tuna eihon agai lou chu la. Lekha hung them jep tau le le muchi phalou jong hung lut kha chu. Bial ju bial bing achep lai uva chu imacha asem lou pi chu. Aju bial ho le lhou le kichai na. Tua eiho chate, eiho tute, ipi attack amu kit diu ham kihe talou hi chu. Hia chu tunin kagel le Pakai in Kuki Zo chate eingailut dan u le eiho jong iphat u chu o. Jan ni sese jong chun mi kithat nom le jat atha diu tam na. Ahivang a nunao chapang ho chu alimsah lou chu hon hon a hung kitol uva. In ho pa ve tiu chu la kajin kave a va a riang rung ve ti. Amoli ban ban tan gam ta ve to. Ariak jong iriak diu ta chu hoi diu diu ho chu. Hilai a GMFDI team ho. Thanglal ho, Pu Janglian ho, Pu John ho, kama Moirang langa mi riah mana chi diu ha kati na da ke. teni a kiu chang an hoi va nop lai lai tham u chu. Ni thum an ka neh lou tah le ka luchang po keh ka gon tin. Ha ka sa val na. Chu i da sa sa min ti tham dam gel ta ka ti hi ngai chu. Khat alu ka pe keh lou tah le kei vang. Thipbeh a chi hon chu mani. Ka lung a se, ka gel lou ka pum a ka ja ji hi chu. Ai la chu ka lunghang behseh a, eiho team jong lai a, gospel dancer ho sese na chi diu. Thi pouve na tia Moirang a na mu masat penpen na rep diu. Adang dang chu phanan chi vang chu ha behseh. Eiho mi ei ti chu kei chu. Khat hung kisun hai jong le jam diu bou chu mei pasal ho hi. Hichu chu i phat nau hi chu, i pu i pa vai chi nau hi chu me. Abol ngai lou te, jeh a na ja kha u vong. Thingnu mun chi lai chun chi numei chu a rep uvin. A le volunteer chu chu a rep uvin. Hichi khang lai chun chi te kha, nam mi te chu a rep kija kha lou pi a. Gal le ja gal tha mi a tha thu ya. Hitabang chu um lou chu. Hijeh a Pathen phattheiboh i chan u hi ka ti. Gana gal kun chapang ho. Ka pa cha tan volunteer ho jin Pathen ka thangvah. Thilse abol lou chu, khutse soh abol lou chu. Ka kipapi hitabang kigat thei le lamkai phai ni ho jal jong Pathen thangvah. Thannom bol le mi 20 30 an tha diu chu nunao chapang. Ipi a pang ding. Gal bol thei lou, Pathen in ahet chu me, boundary um soh kei. Hiche ho jouse Pathen thangvah den tun jong. I mailam hinkho sei thei lou, tu kan Pakai chomkhat ka dalha diu. Na tahsan u ka vet ding ahi. Ajing mama kipan ta chu le na. Asei nia pan a kithip talou hi la gal, amun amun a phit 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 peng doh so so jing. Chule atahsan ho jong, tahsan jal a jan nia gal kon ba chu gucha khat na, lolhing tah hung kile u chu. Atahsan ho lamkai ni chu. I tahsan na bang uva, adih pa gal hi jong le gal chu alam lou behseh a natoh chu Pathen adei lou chu. Tehsepi khat hin man hon na, yang yang bol a hin susiu le Pathen lung oi lou ti. Gal mi gucha, i gal te i that in lou sumang, gal chu gal bol a bol ni. Hiche ho tabang het thei nei nei Pathen in nei chu. Tunin kipa thu sei u tin, Moreh langa jong kipa thu sei u tin. Chule tuchan Pakai in i vetlhah nau ni jat ei vetlhah got ham Pathen in ahe nai. Ajou tin i result u tabang ram chi bou hi ka gel he. Kei ka kigot, ka kigot jeng. Pakai na deilou report khat um khan ta ta, ka kichup, ka kichup, ka kichup jeng ahi. Pathen nang deilou um khat le nei ngaidam uvin ahi. Pa chomkhat nei vetlhah u hi. Gal muthim len tah tah akiho tai ti. Akiho lou hile tua hung kon vai thi gam diu ta chu. Na muthim u akiho tai ti chu. Akiho phat na chomkhat ei dalhah u chu. Akidang ta ve na. Jalhang lamkai ho hung uvin ka den. Amasa chi doh teni hung kin han na ipi pi kidong le ka den. Ka minsetna, ka minsetna toh akiman. Chiti ni hung tah tah jai banga kiminset bang ka lung. Amani jong le gam le lei kidoh thei chu. Hiche ka bol diu ta phai sunga thao kisung jong chu koi ham kidong le. Ahilou le ta hoilai le ijat kithat tauvem. Hijat ati la, hijat kivan na lam tia kidong nom ahi chu. Ati jeh chu, um hana na kidoh le pha ding achi doh chu poimo. Ahivanga hatpen pa dalhah nalai u chu boina sem pa. Phai sunga boina sem ding, natna lha ding, kitomona muchi atu ding. Lhagao jat khat ka ladoh tah ka dalhah lou ding ti chu. Gal sat dinga Pakai mi khat permanent a koi. Kibei to va, kithat to va, kikap to ho na mu va. Nilhah khat na, pang lo thao e ban le. Kidah gim nei ta, neh le chah ding, eiho i kilungset u chu, hepi na hon va chang lam kilong e, an chang kilo khat ipi kiti thei chu, amo kho ti thei ta hi ve. Tu kang nupi li lam na hiu chu la. Hello, ka genthei val in, an hon ding le kinei talou, kiboi ta, lou le kichoh jou lou nati uva, ka hop chai kei ta chu la na. Kihom thei chu, ana kitou tou thei chu. Amo chun hoilang a suh diu tam kati chu. Ababa ho koma che le sana pio, paisa pio ti nalai ding. Eiho chu taona manga nang le hon na kipiu chu. Amo chu taona manga chu le sana lupa sut uva piu ngai. Akikheh tah dan dan chu na. Eiho hin nom isa uvin. Agenthei ho kilungset diu. In bu kinia, in sa nu na neh lou chu dih lou chu me. An chang jong an dih hon jong it pou te kati chu. Kihom thil thil lou te. Bia khat na ta le koi te na neh lou kimu kiu ku chu. Mi ahung kisel ha ngaidam ang thum a khut ahung doh. He vo ahung ti nga ngai lou pi chu me. I lungthim a i het het khu lungset na bol di chu. Kithokhom di chu me. Tahsan chate hin da ti chu. Nidang lai a solchah ho ngai tahsan na mu chu lou jong ajoh uva, neh khom uva. Nang kei tilou sa pa jong aja khom u chu. Hepi hepu te ho, hepa te ho phat lai jong chu hin nalai chu. Som na gei ji vam hepa. Ve tang kasei ji som gei uva chu na. Som gei uva, anunga anu na som gei uva. Koima chan anunga anu chu jan khat beh kakhoi nge ti lou pi. Tulai ko lou le pon noi a khot uva. Tabi chu. Kapa na sei ji chu me akita dan a som nu chu na. Alungset chu na ni ko kasom nu he ti uvin tin. Lou i kon phat le tu chu ho, abeng a chu bukhum ho kipohsah som nu chu. Ei, som nu chu khugal ten hung hel le, kitho ji uva vo ji. Bongjang ten, monglham te vo, monglham ten, bongjang te vo, kiti ho. Ahi chu, ana aki dan u chu gel tang u. Tha na alungset nu chu. Agu uva jo nu jong la dal uva ka la pi ji u chu. Hitia chu, som nu, som pa, som ana gi uva. Ju ana kiban uva, ana chep khom uva, nomtah ana hing u chu me hepu hepi te ho chu. Atai ho hi banga lungthim sep vang. Lamlen a chomkhat i din u le kiang kipel man chu ho hi. Amaho ta gi khu va bang va silou chu la. Pathen phattheiboh i chan nau chu. Hitabang mite chu hi na. Kipah ji dan ka geldoh le pi le pu te. Amaho jal a, amaho kitahna jal a tunia. Hiche nam mi a neipin kha, Pakai hetphung hi Pathen kathangvah e kati. Pathen thangvah u te kati. Chule tuchan Pathen in pui u hin ta hi, itobang thuphon um dem ti hi. O, muthim na salvah tauve ti chu na thao nom lou o. Hallelujah. Muthim na salvah tauve ti nia pat a lungthim na va um dan le. Tu jingkah chan a damlou, a kadam e ta kipa thu na maicham sem a hung atam dan dan hi o. Pathen kathangvah. Dam thuphon nilhah a, akisukha, ilhokha u, ivohkha u, itohkha u, kihedoh talou, kipah thei val a. Khatnu chun kha, mi jong kan pai kha lou, khoi jan a kahung pai a, chutna le kachan u, imai a kadin le, kakiang a te nam thit thit, bang a chi di o, kachi a kei kha, lou ap mama kadin lai a, vah kamu a, Kei pen khoi tung kata kathei non lou. Oh, amna lam jong helou dan a, vah chu ken kamu e, kamu masa pen. Themkha thei in kamu e ti chu la. Aloupi dan dan. In kalhun a jong kakhuti ken, kakhuti lam la kan kuten. Chinkholam koma chin, adoina man ata khoi ti ve. Kachanau ten Chinkholam doina man ata khu min agen gen kho ti vin. Ahipoi, kahampha lou, kanatna ho kaman la khat cha cham tapoi ti chu. Ale ho la khat. Ama hi kipa lou ve, adem ho chunga lunghang. Laiya hi nathei na ve. Nadem dem un tun va kihon kamu tauve, nathei ve. Adem chang chang khu sukim in ati le ama kipa. Apa la kitum na laiya hung e. Adem ho jouse a sapse na iau ne le lua. Apa la kita. Lala mu khu chia adem te ka gen si chia de kei jo ka kisukha. Akipana sanga adem ho chu la lunghan na chu sang jo e chu. Aya ko. Akhut a kitoh vang a khu nui nui jeng. Ama khu jong khu vet, ka vetpi man in hi chu. Mu khat biang chohpi uva thil pha hin. Ahi chu kipana jal a kisukha khat nu chai le ka unu, kei unu jong. Amalpi lho dup mu chu, vom jeng a lho dup a vetsah. Inu khat nu chai le lho li uva het lou. Chomkhat ka thina jon ka hung hing doh e ti chu la. Hung kai mo, hung kai mo, tunia. Inu a thimil nu chu na hung a mo. Hallelujah. Ama hi hi. Oh, ama ha na mu lou chu me. Ai lai jong han kitom. Ai lai jong. Ahoi lai lai. Chomkhat ka thi ti chu la khu ka he poi ti chu. Chomkhat kha jong le koima cham tapoi. Ina lhon ni mu ban chu me. O Pakai, Pakai, mi sumol pa katin Pathen kakou ve ta, tuna lai a taona manga hatpina pang Pathen thangvah khat beh piu te. Na gamla tui thil khat beh na don in ne. Akidan dan Pathen puihoina na kilhol im liu. Loupi val val. O, tunin jong Pakai kakipah e tiu tin. Pakai hung kiphun kit na vantil hung kit ni le. Aloupina jat hin kinem u te kati chu. Imu chi tutu ki-at hi chu me. Lungthim sel a kipah tai tu chu kipah tai i-at tiu. Ilung u hoi mo lan phondoh kit ding ta ho ke. Na lungthim u se jeng a khuti na khatin ahivanga. A result ivet le ka umpina nahetna va hin ti teitei ve ta. Phatthei bohna van seidoh teitei ding chu. Hiche ho hi Pathen thangvah ding Bible chang khat sim kati bonchan tao tin. Kipa thu bou sei diu ahi tuna, ka kipah uve Pakai ti diu ahi. Chuteng chule, i kikhen diu hin, hichea, Bible chang mun khat in sim inge kate. Keiman van kot ka kha a, gotwi ajuh lou teng ham ahilouleh, ahijongle. Khaokhote ka lha a gamsung vah gam dinga ka sol teng ham ahilou jongle. Ka mite lah a gam nohise ka lhasah phat le. Keima mina kikousa ka mite chu ahung kineosah thei uva, taona anei uva. Hitia hi keima angsung ahin hol thei uva. Athilse bolna uva kona akihei mang uva ahile. Keiman jong vana kona kahin ngaija, achonsetnau ka ngaidam ding, chule agamsung u ka damsah a ka phatsah ding ahi. Hallelujah. Second Chronicle bung 7 chang 13 a pat a, 14 chan Pathen in athu phatthei eiboh piu hen lang. Ibonchauvin O loupi pen hallelujah chu sakit u tin hepa la ti taute. I la piu, Jesu sao tin lunggil tan lam pumin kipa thu seiyin taona neiu tin taochaina keiman hin nei tang kate.